Komisaun F Parlamentu Nasionál husu ba nonu Governu Konstitusionál atu halo prevensaun urjénsia ba moras chikungunya. Membru Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, Deputada Helena Martins informa, moras foun ne'ebé da'et husi susuk, hanaran chikungunya, eziste ona iha Timor-Leste, tanba iha ona kazu hamutuk 15 husi munisípiu Ermera, no ida husi postu administrativu Dom Aleixo Dili. Medida preventiva. Sin. Por isso ami bá mós, depois de ita rona informasaun, ami bá mós iha Sentru Saúde Comoro, ne'ebá mós señora diretora konfirma dehan katak iha 15 kazus ne'ebé mai husi Ermera, no kazu ida husi postu administrativu Dom Aleixo. Tanba ne'e maka iha konfirmasaun ne'e, nia mós dehan iha duni kazu hanesan ne'e, ninia sintomas ne'e mós hanesan dengue nian. Ita espera katak governu bele halo jestaun ho másimu, dengue de'it mós baibain ita atu hasoru, prevensaun ba dengue de'it mós ita iha difikuldade. Kuantu mais ida mai tan ho kategoria ida foun, chikungunya, batu na komplikadu itu, no? Ne'ebé, ou seja, sira mós rekoñese ke Signifika presiza medida prevensaun? Sin, presiza duni medida prevensaun para halo oinsá atu prevene. Se lae, maka da'et tan oinsá. Ita konsege mós surtu ida ne'ebé mai tan. Enkuantu moras chikungunya da'et ba ema liuhusi susuk ne'ebé ho sintomas hanesan ho dengue nian. Tanba ne'e, bainhira iha sidadaun balun hasoru sintomas hanesan ne'e, tenke lori lalais ba klínika hodi halo tratamentu urjénsia. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.